multitudinarios conciertos que llenaron la Plaza de la Nogalera este fin de semana en el Pride 2018 de Torremolinos. Un fin de semana por el que ha pasado por el escenario Rutus Lorenzo, Azúcar Moreno, Masiel, Vicky Larraz, Ona, Yala Brown, entre otras actuaciones y diferentes DJs. Vino el público de Torremolinos, el público andaluz es maravilloso. O sea, como decía yo, lleva el fuego en el cuerpo y además para mí fue muy bonito porque estrené hoy aquí encima del escenario, lo quiero confesar, que es un tema muy andaluz, obviamente, ¿no? En esta tierra. Y me hacía mucha ilusión estrenarlo aquí. Pues imagínate, siempre es un placer, siempre es un encuentro maravilloso ya con amigos de mucho tiempo y disfrutamos mucho de esta fiesta, la verdad, muchísimo. Y aparte que, bueno, nosotros nos sentimos muy queridas, muy respetadas, pero es que aquí hay una alegría especial. También es verdad que veníamos esta tarde en el coche, se ha hecho en carne, digo, es que Andalucía tiene esa alegría natural, siempre están de fiesta, siempre tienen una sonrisa, es que es una ciudad maravillosa. Buenas noches, este es el tercer año que estoy en Torremolinos, siempre en alguna fiesta, y la verdad que es sentir esa energía de la gente bailando, cantando, es algo irrepetible. Espero volver el próximo año, por favor. Un Pride que ponía ayer su punto y final hasta el año que viene y lo hacía con una animada fiesta en la playa en el Eden Beach Club. El presidente de ACOGAD y propietario de EDEN, Antonio Domínguez, hacía un balance final de lo que ha supuesto y ha sido este Pride 2018 de Torremolinos. Y la verdad es que bueno, muy contento porque cada año nos vamos superando y la gente pues se lo está pasando bien, está repitiendo y está haciendo el efecto de llamada, cada vez más gente. ¿Balance de este Pride? Pues muy positivo. Como habéis podido ver, todos estos días la Plaza de la Nogalera ha estado pues a reventar. Ayer el recorrido, lo que fue la marcha, fue increíble. Muchísima más gente que el año pasado. Y aquí también lo hemos notado. La verdad es que muy bien, muy contento.